Hagani katayo kandet kansan hakasini kong jong katayo arngut ki MDC jong kaseng United Democratic Party UDP kilalit ay de kajing tho shunong yalam jong ka UDF balalam khamat u MDC kanong thamai constituency uba latip lang khar kongor. Kini ki arngut ki MDC ki UDP ki kenthop u MDC ka Jayau constituency uba poleng do bad u MDC ka Maulai constituency uba Taibor lang pathau. Kilalit ay jeng kershan ni ka kenhun UDF ka babon pad da ki MDC jong kaseng Kongres. Hadirin kani kejingja, hakani keju hi kesngi. Kaseng UDP kelasong jingyalang kerki ekporjan miet banekaran halor kani kerai jong kini ki arngut ki MDC. Hadirin bagajingyalang kaletai sanibha halor kani kakam. Kaseng UDP kala aipor arp sau kuntai kini ki arngut ki MDC bakin pensyai halor kani kerai jong ki malai kershan ya kakenhun senrop UDF. Ya tu kaporu lashim de ya kerai ba kidon laimut iba tinwel iba polling do ba iba titos. Di keladaan kata kajing perkhat moh ke arrangement pada kini ki laingut kan bahapo kan ka sansnem kata mut kini share ya kata ka jing long CM nak lang joki kan te kata ka long pa syai kadar ti banong ba kadon kata ka jing ya kni te ngam kam raise kan nomor pa nak lang ka party la ada penbet lepas te lalu ba im por badang im Dr. Don Kaparwai tu ka por kan di tambah pihak pencusu tu dang ni kowe ba ka situation mentah kalau so kompleks pi. Hiong ka don ki jing tengku apa dengan sarkar moh bantu governor ki don ki jing tengku apa dengan district council ki issues kan bantu governor. Dia tak tahu kalau so kompleks. Dia tak tahu nak lang chungi rungin haban ya bisyar banyak bah kan iki. Nama ke bangi ko ban nak lang chungi kalong ba ban wara biang ya stability. Ke district council. Nomor kini ke kam dai bangin ya tray maroi ngidon kam ya jing ya tray lang. Ngidon kam ya jing ya burom lang. Ngidon kam ya jing ai jing mut lang kan. Nomor kat kini kam ba kam san bangi tray na wanta ka ri ke jat berrio. Ladang ya tray maroi banong betang bangala ti ke bam la long kan. Ngidon kam kin bangin ya tray lang. Pat kam tam na kalyang jongi kum ki parti riulo mo. Ki bai don lang. Ye don kam bani perkhan. Bani